Ahora sí. Ok. Hoy les enseñaremos a hacer un tren de cartón. Ok, lo primero que necesitaremos será una caja de ibuprofeno, una caja de pasta dental y de otro tipo, y los cartones de Play 4, que esto daría la forma del tren, miren. Y tenemos invitados. Toyo saluda. Hola. ¿Qué onda? Hola. Ok. Lo que necesitaremos será eso. Así que después necesitaremos 2 tickets de Córdoba. No sé por qué, pero después lo vamos a ver. Y un par de cartas. Así que bueno, empecemos. Toma, graba tú. Bien. Ok. Esto sería la base. Y la vamos a tener que pintar ahora. Ya luego. Ustedes mientras díganme. Bien. Mientras, con estas cajas siempre lo van a tener que tener. Y también la de las cosas de la Play 4. ¿Y qué estabas haciendo vos? Y bien, también esto. Y esta pata de tal, que es otra. Y siempre hay que tener esto. Ah, y también me parece que dijo mi amigo algunas cartas. Y bien, hasta que venga y vamos a pintarlo. Después, me parece que con ese mismo capítulo vamos a grabar todo. Bueno, ¿qué podemos esperar? ¿Dónde está? Hola. Hola, ¿qué hace? Cuando vaya. De Pacuacalcos, hermosa. Uy, perdón. A patear cosas. ¿Por qué estás perdiendo tu cosa? Porque sí. Pateo este panda, ¿por qué? Uy, Pikachu. No sabía que estabas. Pateo al Pikachu. A la mierda del Pikachu. Bien, ¿ya lo trajiste? Sí. Ahí está. Y también necesitaremos esto. Ah, y también esto. Y fibras. Las fibras. Sí, empecemos ahora. Ya sé cómo grabarnos solo. A ver si se... Tenemos que ponernos allá. A ver, ponga. No te veo. Ahí está, Juan. ¿Yo acá? Venimos acá. A ver, la otra parte. Ahí está. ¿Te ves apenas? Ahí está. Ok, primero. Hay que. Ok, esperen. No sé si esto se está viendo. ¡Oh! Ya atacamos. Vamos a grabar mis videos de... Juan, apenas te ves. Ahí. No. Quédate quieto. Mona. ¿Qué pedazo de mono es esto? Después, esto. Será así. Ah, qué feito. Que queda algo así. Ah, qué mano. ¿Verdad que sacarle eso? Ahí está. ¡Ven! ¡Fabuloso! Miren. Hola, amigos. Se escucha paz el ruido así. Bueno, digamos. Después, ok, pintemos. ¿Qué color? Espera. O el mismo color. ¿Dónde? ¿Esto? Sí, pinta eso. ¿Yo? Y va a tomar tu dedo muy bajito. O pintar esto, tu parte de adelante. Con color.
Espera, esto Mira, pinto este y el este. Sí, todos con este. Ok, fácil. Y si se te acaba el rojo, te voy a dar Si se un poco te de acaba el lápiz. rojo. Un poco de lápiz. Ok. Rojo. Pero este era un pedido. Puta. Bueno. Igual después le sacamos. ¿Cuánto? ¿Qué usamos? Vos estás usando el verde. Entonces te voy a dar todos estos. Sí, qué lindo. Está muy bien. ¿Está grabando? A ver. Hola. Si no está grabando o está grabando tuyo, no importa. Ponelo más cerca y mira cómo pintar, así muestra cómo pintamos. Igual solo... Bueno. Robó todo. A ver, Juancito, que le cierra la puerta. Ok. El mío es peor. Ah, pero no me vuelve. Tienes que pintar esto y esto. Yo tengo que pintar todo esto largo. Está lavando todo. ¿Está grabando bien? Sí. Mi mamá me está grabando bien. Bueno. A ver cómo vamos con esto. Oh, a mí Acá me hay va a rojo. salir. Esto va a salir particular. Papel más rojo. Gracias, amigo. Ay. Acá. Dividiendo con esto. Ah. Vamos a hacer algo. Mueran, será esto? mueran Ah, los cartones. Los cartones son libertad. Ahí está. Chicos, esto no lo toco. Sí, se corta. Ah, Se corta, Se corta. Por eso lo tuve que usar para nada más. Ajá, Solo para esto. Hola, amigo. bueno, Cuidado. sí, es la verdad. Siempre hay que tener cuidado. Igual yo tengo mucho cuidado. Ojalá. Ahora sí. ¿Qué pasó? Esto lo tengo que tener con un agujero. Este color se está bastante. Por tanto, pintar